Футана. Телефон. Мә, футана дейді ол. Фотоаппарат. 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 Не ол бұл? Джеймс па, не ол? Зат. Футан келеді. Айфон. Айфон ғой. Бас әріпін айттың ба, фо деп? Ең соңғы әріп қандай? А. Онда төрт. Фотоаппарат. Фотоаппараттың арты А ма не? Аяна. Мәңгі сенде. Достар, мынау не? Достар, мынау не? Мен жасы ұрай. Ол банан. Да. Мен кім айтсаңдар? Қияр. Да. Мен кім айтсаңдар? Құрыншы. Сен кім а? Да. Мынау. Папаның құлағын айтам. Мынау. Мынау. Сөйтіп тұрады. Құлағын айтсаң құлағын. Білмейм? Айтқан жоқ ол. Айтқан жоқ ол. Айтқан жоқ ол. Айтқан жоқ ол. Мынау. Не ол ол? Не зат ол? Фотоаппарат. Нұрдан ма? Зат емес. Не жеміс. Мен кішкене ойнаймын. Фрукты. Фрукты ма? Ойнаймын. Фрукты. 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 Папа, мен кінеу, едіңге шы, шыдан келет. Шыдан келет? Иә. Шыдан. Шабдалы ма? Шабун.